أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дорогие мои братья и сёстры, великая хвала всемогущему, всезнающему Аллаху, кому мы поклоняемся, у кого мы просим помощь, спасение нашей души в этом мире и вечном жизни. Да поможет нам Аллах во всех праведных делах. اللهم آمين. Уважаемые братья и сёстры, главное сегодняшний день, все знают о нашем народе, в каком положении находится лезгинский народ. Во-первых, оккупированы наши земли, во-вторых, отняли у нас свобода слова, всё. В-третьих, мы разделены на две части. Также один народ разделил на две части, и мы страдаем уже около 100 лет под давлением и разделённость нашего народа. Да поможет в этих делах только всемогущий, всезнающий Аллах. Наш народ очень сильно делает терпение, и многие лезгины до сегодняшнего дня поставили свои жизни, за слово умирали и стояли, и боролись против наших врагов. Почему сегодняшний день именно нам запрещено в территории Азербайджанской Республики родной язык, культура, культура, свобода полностью у нас отняли на территории Азербайджанской Республики. Почему нам запрещено всё это? Потому что, чтобы уничтожить наши истории, и это всё делается для того, чтобы о нас никто не знали во всём мире. Ну да, многие даже, система даже в Азербайджанской Республике повёрнута против лезгинского народа. В первую очередь они хотят у нас забрать всё, начиная от родного языка, кончая почти наш народ использует на все выгодные цели, против даже армян, против Россию в Украине. Везде щас в данное время обучают многих лезгинов, чтобы они их использовали на свои выгоды, вот эти республики. Поэтому мы должны сегодня призывать всем лезгинам, чтобы наш садвал, единство, чтобы укрепить, чтобы мы друг друга поддерживали, не имеет значения, где бы ни был лезгин, хоть Америке, хоть Африке, хоть России, хоть Азербайджане, мы все должны быть как единый кулак. Почему Азербайджан говорит «азербайджанларын дюнья», весь мир азербайджанский, говорят они. Это наш мир, короче говоря. Ну, они имеют право так говорить, потому что они, если у них есть свои земли, они должны это всё говорить, объединить, призывать. Против них ничего такого нету. Но мы тоже народ на земле, как все народы. Мы тоже должен говорить и обязаны. Лезгинский мир строить мы обязаны. Все лезгины во всём мире мы должны объединиться, думать о своём народе, думать о своих ватане, родине, короче, и о молодёжи, который после нас, который будет, приходит. Поэтому о нашем земле, о разделённости, о всём мы должен сегодня думать, объединиться, потому что мы тоже обязаны, как народ, показать себе на этом земле, что мы имеем, как все народы, своё слово, свою свободу, своё единство нашего народа и поддержка всех наших стариков, старух, мужиков, женщины, всех подряд. Поэтому некоторым республикам, вот типа Азербайджану, невыгодно, чтобы мы, лезгины, объединились. Я даже это помню, когда я даже находился в тюрьме в Азербайджане, всегда против меня говорил начальник колонны: вот Асул хотел лезгины объединить, мы победили над лезгинами, проиграли организации Садвол, Садвол наши враги Азербайджана, они хотели у нас забрать нашу территорию, Дербент, всё. Понимаешь, они всё выдумывали. Хоть мы являлись веками хозяевами на этой земле, но они выдумывают всё под себя, начиная от нашей истории, нашей культуры, всё под себя делает. Это все знают и в Азербайджане, и в Дагестане, и в Иране, и в Турции, и во всём мире. Все страны знают, что Азербайджан подкупает европейских комиссий, всех под себя делает и кормит, и против других народов настраивает. Поэтому, дорогие мои братья, я вижу единство. Немножко многие боятся, на стороне стоит и не хочет приближаться к единству своего народа. Мы обязаны ради Аллаха создать единство нашего джамаата, нашего лезгинского народа. Почему вы именно сегодня многие отошли в сторону и со стороны наблюдаете? Почему вы боитесь поддержать свой нацию, свой народ? Почему вы не хотите сделать пару шагов к своему народу, чтобы поддержать свой народ? А чего вы боитесь? Неужели среди вас не осталось достойных мужчин, которые могут за свой народ стоять, поддержать свой народ и говорить слово, открыто говорить, не бояться никого, короче? Неужели не осталось таких мужчин, гордый, достойный на пути Аллаха, за справедливость который будет стоять? Неужели вы не знаете, что Аллах и Его справедливость на нашей стороне, потому что около 100 лет мы терпим всё это издевательство? Вы же знаете, что магазин написал, человек пошёл в срок на 12 лет в Азербайджане за то, что на лезгинском написал «туьквен». Вы же знаете, что в школах уроки нету. Многие условия у нас отняли. Газеты у нас свои нету. Родной язык у нас полностью ассимилируется. Почему вы не хотите бороться за свои идеи? От чего, от кого вы боитесь вообще? Неужели у вас нету полчаса время за свой народ что-то правды говорить против врагов, кто оккупировал, кто ущемляет права нашего народа? Или вы ведёте слепую образ жизни среди своего народа, что как будто вы не видите разделённость на две части наш народ? Поэтому не сделай такие выходки, бояться от врагов, на стороне спрятаться, даже слова не может говорить против врагов. Одни и те же постоянно говорит, борется против врагов. Я же вижу, даже в YouTube-канале борются те люди, кто любит свой народ, свой ватан, свою родину. Азербайджан, блин, 100 лет ведут свою борьбу против лезгинского народа, уничтожая наши нации, сажая в тюрьму, убивая их. А вы говорите, против них мы не можем. Даже слово говорить вы боитесь многие. Неужели вы, блин, настолько в трусливости живёте? Поэтому думайте головой, дорогие мои братья и сёстры. Выходите из мрака, который вы там и так ничего не видите, что происходит. В мраке сидите молча. Выходите в свет Аллаха, и чтобы увидели, в каком под издевательством вы находитесь, ваши родные, близкие, всё. Я уже сколько раз вам говорю, дорогие мои братья и сёстры, наш род веками таким не был, как сегодня. За это 100 лет как будто на плечах у лезгинского народа такое проклятие стоит, как будто все колдуны этого мира заговоры делал против вас. Бойся Аллаха, выходите из мрака к свет Аллаха, говорите правдивые слова против ваших врагов. Кто запрещает нам наш родной язык, нашу культуру, наше образование? Кто запрещает нам радио, телевидение, газеты, журналы? Кто запрещает наш народ? Кто разделяет наш народ на две части? Мы, народ Лезгистана, мы должен о своём семье сегодня думать, весь народ лезгины, все народы, где бы они ни были, хоть Африке, хоть Америке, хоть европейских странах, мы должен, обязан думать о своём народе, о единстве нашего народа. А кто нам не даёт, мы их будем казнить, наказывать будем. Пусть попробуют влезть в наши семейные внутренние дела. Будем наказывать тех людей, кто будет нос сувать в наши внутренние дела нашего народа. Поэтому мы сегодня должен думать о своём народе. Завтра поздно будет. Завтра уже поздно будет, потому что и нас не будет. И после нас какое поколение придут, который за свой народ, который будет стоять, бояться будет бороться против врагов. Поэтому я вас призываю сегодня, дорогие мои братья и сёстры. Аллах нам дал жизнь в этом мире, чтобы мы справедливы были. Мы всегда на пути Аллаха стоят за слово, за справедливость. А нельзя бояться. Кто боится, считаю, что они никогда и в рай не войдёт. Зачем вам тогда поклоняться Аллаху, если вы трусливость в сердце держите? А неужели Аллах вас не создали тухумами, родами, родственными связями? Поэтому думайте, дорогие мои братья, не ожидайте ни от кого. Говорите во имя Аллаха правдивые слова против ваших врагов. Я вижу, многие отошли в сторону, спрятался. Неужели вам угрожает? Хотя бы сообщи мне, если кто-то угрожает вас. Сообщи, и я подниму эти вопросы. Я подниму, против кого бы ни был, я подниму эти вопросы, чтобы защитить вашу честь. Чего вы боитесь? Дорогие мои братья, я начну по-лезгинскому. Гьуьрметлу тир, азиз тир стхаяр, вахар, кичӀ рикӀяй акъудур. КичӀ рикӀе авай лезгидикай, лезги стха хьуй, лезги вах хьуй, ибурукай чи халкьдиз кӀани стхаяр, вахар жедай туш са чӀавузни ахьтин инсанрикай. Квез аквазва чи халкьдал гъизвай зулум, чи халкьдиз Сабадахъайни рехъ тагузвайди. Аквазва квез границаяр чи арара авай, чаз рехъ гузвач мукьвабуру патав хъфидай. И пад, а пад, кьве падни агална, чавай чи кӀвалин къене чи вахари, чи дидейри, чи стхайри гъил кьуна, гъил гъиле туна, кӀвалахар гъиле тухуз жезвач чавай. Чаз рехъ гузвач чи душманри. ГьакӀ хьана за квез лугьузва, Аллагьдикай са кӀус кичӀе хьана, квез кичӀе ятӀа, зун вилик кваз фида, за са чӀавузни кьулухъ хьана, кьулухъай зун килигиз акъвазай инсан туш. Зун гьамиша вилик кваз фейи инсан я. 20 сан къене зун гьабурун дустагъра кьунватӀани, за зи кӀвалахар къецин юкъузни акъвазарнавач. Зи къвалал алай кьван гадаяр, гьа чӀавуз даже 90-й годриз, гьа генерал Къагьриманов хьуй, гьакӀни Ашуралиев хьуй, Марат хьуй, верблюд лугьузвайди. Пара гадаяр, зи къвалал хьайибур, къе амач са касни. А хачалаяр, стхаяр чпи чан эцигна чи общий кӀвалахар паталди. Садикайни кичӀе тахьана, фена против Мугьаммадалидиз. Вучиз фейиди гьабур? Жегьил, пул квай, вири квай, хъсан яшамиш жезвай инсанар тир. Са куьнизни килигнач. Вучиз лагьайтӀа Бакудиз гьабур захъ галаз атайди я, чи халкьдин вопросар решатиз. Чи лезгийрин депутатар садни атай туш чаз гъил кьаз, лезги халкьдиз куьмек гуз. Гьана Адил Хачалай Аллагьдин эмирдалди атай инсан я. Четин вахтунда лезги халкь патал чи гаф лугьуз Азербайжан президентдиз. ЯтӀани гьабур, зун агалайдалай кьулухъ гьабур вири ягъ хъувуна гьукуматди. Гьа Гейдар Алиева, Мугьаммадалиди вири арара акъудна. И инсанриз чизвачирни, честь-намус патал халкьдин фена кӀанзавайди, фена ман абур. КичӀе хьанач, фена. А продажныяр чи халкьдин арада авай, чи Дагъустандин арара авай клановый системаяр, мафиозар лугьузвай подлецри маса гана чи намус, чи халкь вири. Чун къе икӀ ава. Вучиз лагьайтӀа, а чи районра чӀехибуру чи халкьдин гъил кьазвач. Чи халкь патал душмандиз гаф лугьуз жезвач. Душмандиз хура акъваз жезвач кичӀевиляй. Гакай кичӀезва. Чун гьакӀани Аллагьди халкьнавай инсанар я, са кӀвач сура аваз. Гьар къуз куь килигна кӀанзавайди сур, куь ацӀурдатӀа кваз. Хъсан амалрай, хъсан салигь амалрай сур куь къе чандиз гуз. ГьакӀ ина, вахар, а кичӀ рикӀе ава куь, парабур лугьуз, чун гьалдарзава. За куь гьалдарзавач, за куь намус хуьз алахънава, квез намус авайди ятӀа. Намус авачиз хьайитӀа, авачиз хьана хьайитӀа, за квез гуда намус. Куь бубайри, куь тухумри веками иви хъичнавай чилерал куьн къекъвезва. Гьам вири намус я, а намусдиз кӀур гуз хьайитӀа, квез чир хьухь куь бубаяр, тухумар, Аллагьдин рекье кьве гъил къакъажна гьикӀ фенвайди ятӀа. 13 векдин къене даже ислам кьабулайдалай кьулухъди сад виликни метӀерал ацӀанвай халкь туш. Гьамишанди чи халкь маса гузвайди, чи халкьдин арада са ни ятӀани эцигзавайбуру, назначатьзавайбуру, намус маса гузвайди я. Къе Дербент авай югъ аку, районар авай югъ аку. Неужели квевай куь районра алчах макьамариз акьвабуру есивал ийиз жезвачни? Вири пуларихъ кӀвалатӀугна, гьа эхиримжи пуларни кесибрин жибинрай акъудиз алахънава, сада-сада як нез. Квез пул къведай каналар авачтӀа, квез создавать миллиардар къведай каналар. Квез кӀанзаватӀа эгер, нормально, достойно яшамиш жез кӀанзаватӀа лезги халкьдиз чилел. Куьне вучиз куь чил, ватан, стхад-стхад къе маса гузва, сада-сад як нез? ГьакӀ ина килига, куь вири патарихъай, куь сивихъ галай гьукуматни, ватанни вири квевай къахчуз алахъзава, куь ассимилировать ийиз алахъзава, квевай незвай фу зегьер ийиз алахъна квез, квез сакӀани квевай, квез вместо того, куьне куь хуьр паталди, куь намусдиз кӀур тагун паталди за лугьуз экъечӀна. Сад хьухь, давай чна чун хуьн, давай чи душманар хотя бы чаз чи чилер яваш-яваш пул гуз, ам гуз, къахчуз, къахчуз под себя ийиз, чилер маса гузвай шей туш. Ни къачуртӀани чил са чӀавузни чахъ галай чил, чи ватан, чи мулк чна садазни маса гана кӀанзавач. Къачу примерно афганрилай къачу, шумуд йисаралди веками они воюют, враждуют с врагами. Куь гьа быстро сдаваться хьанани. Туьркверини коммунистри куь кӀвал кӀаняй хкудна лагьана са къерехдихъ хьана ацукьна куь бубаяр вири высылкайриз дугурна кьена. Бе, къвезвай чалай, къвезвай поколениедикай куьне фикирзавачни, бе, гьабурни цӀа хъжедачни? ГьакӀ ина, зи стхаяр, Аллагьди хуьй квез рикӀ авайбур. Заз квевай Аллагьдин рекье куь къуват яз, Аллагьдин рекье заз куь герек я. Заз кичӀе туш я Азербайжан гьукуматдикай, я садакайни кичӀе туш. Зун Аллагь патал, Аллагьдин рекьиз экъечӀнавай инсан я. Зи кӀвал-югъ хъувун паталди, ватан хъувун паталди. Чунни и дуьньядал алай халкьар хьиз са халкь я. Чун чи чин са ни кӀвачик ятӀани хьун, им дуьз туш. Аналай къачу чи стхаяр, чечен халкь, маса халкьар къачу. Чпи чеб хуьзва, чпи арада къал физватӀани, чпи чеб хуьз алахънава. А чибуру сада сада як незва. Вместо того са чкадал двигать авун патал жуван лезгияр гъиз, гьабур эциг хъийиз, мадни Дагъустанда министрар яз, абур яз. Шегьерар гьабурун гъиле хтан хъийиз мадни. Пул гуз лугьуз, пулунихъ маса гузвани ватан, пулунихъ маса гузвани чи чилер, мулкар. Ам чи лезгийри чпи повод гуз гьабуруз. Ма и пост, должностни ваз хьуй лугьузва. Къал заз пул це взятка зи жибинриз. ГьакӀ ийиз мад гьа алчахар эцигзава. Гьабур гьа чпи бубади, чпи бубайри ивияр я гьабуру дамар авайди. Гьа алчахвилер, гьа веледни хъийи хъийин чи халкьдиз. Куьне вучиз абур эцигзава вилик? Вучиз вилик кутазва куьне гьабур чи чилерал? Даже араб уьлквейра ахьтин законар авач, любой гьукуматда атана са бизнес ийиз хьайитӀани, арабди чиди, платить ийизвайди гьабуруз. А чун кван гьикӀ аватӀа, идад кӀвачик. Дуьз къвезвач и кӀвалахар, зи стхаяр. Давай куьне фикир ая, са бязи алчахар ава чи халкьдин къеневай. Заз против рахазвайбур ава. Килиг, стхаяр, са вахт къведайди я гьа. Куь гафар, куь чӀалар вири зал агакьзавайди я. Ахпа лугьумир хьи, им зи гаф туш лагьана. Парабуру лугьузва, аслу кьил фенвайди я, аслу кьил чӀуру я. Ам заз чирда вахт атайла зи кьил чӀуру яни, куь алчахвал куь вилик эциг хъувун авачни, жуван халкь маса ганвай, жуван халкь патал халкьдин гъил кьал тийизвай. Са аял кьейила Сургутда са дишегьли шехьизва, сакӀани мейит хкана хуьре кучудиз жезвач, такьат пул гудай кас авач, поддержка гудай кас авач, гьакьван алчах хьана. Гьакьван алчах хьана, сада садан гъил кьал тийиз. Гьикьван аялар больницайра лечитьна кӀанзавай аялар ава. Начагъ инсанар ава, кьуьзуьбур ава, жегьилар ава, гьар жуьре ава. Сада садан гъил кьазвач, жуван миллетдин. А чилер, территорияр кьадайла гзаф кьада хьи куьне, нез къати хьана. А дарда авайда гъил ян кьазвач. Гьинава куь акьул, гьа акьулни авачни квез? Ватандин фикир ийида лагьайла, ватанар вучтинбур я лугьуда, кьил фенвайди лугьуда, адаз дявеяр кӀанзавайди. Акьуллубур атана дигил алай девирда, ибур аватӀа веками бубайри, даже тавур ахьтин абур атанвач чи чилерал, захватчикар оккупировать ийиз, Римдилай башламишна, садани гахкуд тавур чилер, къе чал агакьайла, зунни кӀамай хьанва, ибурни митӀерал ацукьнава, са кӀус чпелни, са кӀус ам ацалтда лугьуз. Ватанни маса гана, диде-буба, вах-стха вири маса гана, намусдикай фикир тийизвайбур ава чи халкьдин арада. Ахпа лугьузва зун кьил фенвайди. КӀваликай, хъакай фикир тийидай эркекрикай вучзавайди я? ГьакӀ ина, гьабур гузвай квез фу авачни, куь душманри зегьер хьуй. Эгер куьне лезги халкь маса гана, чилер, мулкар вири маса гана, гьабур гузвай пул, гузвай подкупар, взяткияр квез зегьер хьуй, амма ракдиз элкъуьй, болезнийриз элкъуьй, куь аламай няналди Аллагьди терг гуй, эгер куьне куь кӀвал-югъ, ватан маса гузватӀа кафирриз, душманриз. Завай только Аллагьдивай тӀалабзава, я Аллагь, гьахьтин алчахар чи халкьдин арада авайбур вири терг ая. Гьабуру къачузвай взяткияр зегьерриз элкъуьрай. Терг ая гьахьтин тухумар вири чи халкьдин арада авай. За Аллагьдивай тӀалабзава, вучиз лагьайтӀа зун как имам яз Лезгистандин, заз ихтияр ава намус маса гузвайбурун. Чи халкьдин намус хвена кӀанзавайди я, ам маса кӀур гуз хъийизвайди я намусдиз, пул патал, нефс патал, руфун патал, ахьтин руфун чукьулар эцигна куьн. Жуван халкь маса гузвай, биябурвал гъизвай. Къе сада сада як незва лезгийри. Пехилвал винел хкажна, адиял хьиз вири халкьди винел вегьенва. Чилер кьадай, чилер патал судар ийиз кесибрив гвайбур къахчузава. Ахпа лекьер я лугьуда. Пехъер, лекьер ваъ, лекьер амачни, пехъер аквазвайди заз. Бегьемсуз жува-жувадал кьилел тӀурфан гъиз ацукьнава заз. ГьакӀ ина куьз куь душманриз килиг итимар хьиз. Куь душманри квез ам пул туш, ам взяткияр туш, ам зегьер я квез гузвайди. Яваш-яваш, яваш-яваш квевай чилер къахчун паталди, куь ватан къахчун паталди. А чи бубайривай жезвачни веками чилер вири маса гана хьиз ацукьиз, абуру вучиз дявеяр авурди я кафиррихъ галаз? Фена ацукьай ман Турцияда, Турция чилел ацукьай, чи чилел вуч азар ава адан. Монголри чи чилел вуч азар ава. Гьардаз вичин кӀвал-югъ авайди, фена вичин кӀвалин къене вичин итимвал авурай вичин хизандиз. Атана зи кӀвалин къене зи халкьдиз гъуьлвал ийизвайди им вуч я, угърашар я ман. Куьн вучиз агъавурда гьатзавач? ГьакӀ ина лезги дишегьлияр ава, рекьяй акъатнава. Югъ-йис идахъ-адахъ галаз. Вирин рагьатна, Москварани, Азербайжанрани, вирин качламиш хьана. Гьикьван эркекар ава, алчах хьана, лезги дишегьлияр, папар каддарна фена, йисарал хквез тежиз кӀвализ. Ихьтинбурухъ вуч садвал авайди, вуч ам ийизвайди, чун хизандин къене жуван папахъ галаз, аялрихъ галаз бубавал, стхавал авуна яшамиш тежезвайбур. Икьван алчах жедан, зегьерар хъваз, пьянскияр, хиве гьайила вири вини кӀвачер ахъайда. ГьакӀ ина, зи стхаяр, инсанар хьухь, итимар хьухь, кӀвалин къене гьуьрмет, девлет, берекат яхъ. Папариз, аялриз, дидейрихъ, вирибурухъ къекъведай вахт я куь, абуруз килигна кӀанзава. ГьакӀ ина чун сад хьана кӀанзава, зи халкь, арада авай границаяр аку, абур куьлуьлайни ахъайна кӀанзавай чна вири. Пуд сеферда границайриз гатана зулум авунвайди ахъайна. АтӀа 90-й годриз куь рикӀел алама, а вацӀу кьиле авай кьван митингар, вириз вилик ацукьай цӀапашри абур. МетӀерал гъилериз, абариз кӀуфар гуз, чун мусурман, йикь мусурманар я, о, гъурашар. Чи халкьди иви хъвазвани, агална границаяр, а патар авай кьван молодёжар кьаз вири дявейриз чуькьвез. Квез и акьулни авачни куь кал цадайди хьиз цазва целый халкь, короче. Куьвай куь жегьилри есивал авун кӀанзавайбур. ГьакӀ ина давай сад хьухь, зун хквезва зи халкьдин арадиз. Зун хкведа халкьдин арадиз. За квез тӀалабзава, сад хьухь. Даже атӀа Адилгерияр Дербентриз дугурай вахтунда, Мегьамедалиеври абуру, Гейдаралиеври абуру, даже Адилгерейни за Дербентда ягъайди я, хур кутуна. А кусари гадаяр кьуна галнавайбур за вири хъаяди фена. Са милициядивай зи патав захъ агат жезвач шери. Вучиз лагьайтӀа абуру даже чи районра авай кьван милицияр лугьудай тир, генерал Къагьриман, вирибур лугьудай тир, ахъаймир абур. АхъаятӀани Южный Дагъустандиз абуру чи кӀвал кӀаняй хкудзавайди я. Къе авай югъ кучу. Гьанал исятда азербайжанри абур я ман лагьайди. Взяточный абур эцигнавай чи халкьдин кьил, вири чилер, Дербент районри вири маса ганвайди я лезгийриз. Кими лезгийриз, лезгийрин чилер лезгийриз маса гузва пулунихъ, короче, взяткайралди. Как это понимать? ГьакӀ ина, зи стхаяр, вахар, давай чун са халкь хьиз яшамиш жен. КичӀе хьаналда, са ни ятӀани попон юбкадик чуьнуьх хьана, им уьмуьр туш, им алчахвал я. Итимар хьиз яшамиш хьухь, хкечӀа. ЭкъечӀ Аллагьди рекьиз захъ галаз. За са чӀавузни кьулухъ са камни къачузвай туш, вилик физвай инсан я. КьейитӀа рекьиз, зун Аллагьдин вилик хъфида уьзягъдиказ. Чем алчах хьана и дуьньяда яшамиш жедалди. Алчахрин кӀвачик. ГьакӀ ина, за квез лугьуз, Аллагьди рекьиз экъечӀ. Къене рикӀ авай стхаяр аватӀа, хъша зи патав, агат захъ. Агъзурралди агата, чна чи кӀвал-югъ хъийида. И дуьньяда алай къвашбур вири за